Happy birthday to Jiko. Na kena yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu sa kidavaki keda na marau ena vuku ni vuvale. Vinaka noda yaco mai, da mai marautaka na nona yabaki 70 na qase. 70 na yabaki ni veisusu, 70 na yabaki ni veiqaravi. Nuitaka ni da marautaka tiko. Dua na gauna tale eda yaco mai kina, da mai vakaraitaka vua na noda marautaka na nodra bula, na nodra veiqaravi kei na gauna vinaka, na nodra veikau voli mai. Dua vei ira na qase ni lotu tale ga ena itikotiko oqo. Bera saka ni na tekivu ena dua na noda lotu lekaleka, e kerei keirau ni dua na noda sere. Sa vakalevu na siga levu nikua au dabe toka i vale, au vakananuma tiko na qase. A noqu inaki tiko meu raici iratou na gone ke na siga levu qo. Vakananuma tiko na yabaki ni bula e tiko kina. So na ka e dau tu vei keda na qase da dau sega ni tukuna. Ia au kila na noda bula kece na qase e tu e lomada e dua na gagadre levu. Da dau tatadrataka tu na mataka ni nodra bula na luveda. Sala duidui eda dau vakaraitaka kina. So na gauna eda vakaraitaka ena marau, so na gauna eda vakaraitaka ena rarawa. So na gauna eda vakaraitaka ena noda galu, so na gauna eda vakaraitaka ena noda vosa. E tiki ni bula vakadauveisusu e dau bucibucini e lomana ena veika ni bula nikua kei na siga ni mataka. Au cavuta mai na iVolatabu e vica na kena ivakaraitaki ni tubutubu vinaka. Na kena imatai au nanuma na nona bula na qase o Jope. Tukuna vei keda na iVolatabu, qase yalododonu. Na veisiga kece ni nona bula, Dau vakacabori iratou toka na luvena na qase qo. Ena nona ririkotaka de ratou na tacori na nona luvena ena draki ni veisau ni bula e tiko kina. Ena veigauna e sega ni dau cegu kina na itubutubu turaga vinaka oqo, dau masulaki iratou toka na luvena, ka vakacabora tiko na imadrali kei na isoro ena vukudratou, baleta ni tukuna na nona gagadre titobu. E dina se ni tukuna, de sa vakaraitaka na ka e kitaka ena vuku ni nona tatadra baleti iratou na luvena. Au nanuma na qase o Tevita ena gauna sa tekivu kala sobu kina na nona bula, a qai kaciva na luvena o Solomoni o koya. Au kila tiko ni sega ni sucu qo, se dodonu me mai levu qo na vosa. Ena vinaka vua na qase vakacegu me vosa mai vei keimami na gone. Au nuitaka ni ra na vosa sara vakabalavu vei keimami ena siga levu qo. A qai cavuta o koya na nona gagadre titobu vua na luvena. I Solomoni na luvequ, mo qarava na Kalou i tamaqu. Vakasaqarai koya ni sa kune, ia tauri koya sara. Kevaka o na biuti koya, ena biuti iko ko koya. Au nanuma na nona vosa na Turaga o Jisu Karisito, ni tekivu me tukuna na loloma ni Tamada levu na Kalou mai lomalagi e cake. A sega ni tukuna vakavosa, e a vakaraitaka ena kauveilatai, ena nona solia na nona bula. A laki rube, a mate ena liviraki dra. A dodou kina me tukuna ki vuravura ni sa lomani keda na Kalou, e sa vakavotukanataki ena soli bula na cakacaka ni veiqaravi ka vakayacora. Ena rarama ya, kemuni na wekaqu, au nanuma ni na vinaka vua na qase me vosa tiko vei keda. Ena dua na draki ni gauna sa vaka e levu cake na neimami vosavosa na gone. Sa lailai na nomuni vosa na qase. Na vosa ni veidusimaki, na vosa ni veivakasalataki, baleta na nomuni gagadre titobu e loma sa rui savasava, e vinaka vei keimami. Dina ga ni vuqa na gauna keimami calata, keimami sega ni tomika na ivakavuvuli dina. Au vakabauta na 70 na yabaki tiko oqo, e 70 na yabaki ni vakanananu, 70 na yabaki ni cakacaka, ni tagi, ni rarawa, 70 na yabaki na kena vakasamataki tu na bula ni vuvale. Au vakabauta na marau na qase ni sa rawata na nodra itavi ena 70 na yabaki, era sa vakananuma ka ra raica tale kina na cakacaka vinaka ni Kalou. Au vakabauta ni na vinaka vei keda ena loma ni noda ilakolako, meda vulica meda dau veivosaki toka o keda na qase vata kei ira na gone. Me tei tale e lomada na nomuni gagadre, me tei tale e lomai keimami na nomuni tatadra, me keimami raica se ko ni marau ka rekitaka na neimami toso ena gauna oqo me vaka na nomuni nanuma se segai. Au marautaka ni sureti meu tiko nikua na qase oqo. Sa vaka tiko me mai tiki tiko ni noqu vuvale ena vuku ni lesilesi e tiko kina o Te. Ena siga nanoa nanumi au tale kina o koya, au sa lai kerekere vei iratou na timi ni Tasiri, au sega ni lako. Au marautaka meu tiko ena nona sogo. Kau marautaka ni vakananuma na lotu ena loma ni tabacakacaka oqo. Au kila ni sega ni galala kina na qase. Na cakacaka ni veisusu, na cakacaka ni veimaroroi, na cakacaka ni vakatubu lotu. Au vakabauta ni ke loloma na Kalou, ena dei vakadua tiko na itikotiko e Vatuyalewa. Au vakabauta e ya na nodra tatadra, e ya na nona gagadre. E sega niu cavuta na yatuvosa ya baleta ga ni yaco na soqo edaidai. Au cavuta na yatuvosa ya baleta niu sa rogoca mai na gusuna e dua e rawa ni vakadeitaka na itukutuku au cavuta oqo. Kau kila ni basika mai ena loma ni yalodra, nodra vakanananu ena vuku saka ni tikotiko eke. Qase, nomuni gauna sa gauna vinaka. Ni sa vaka e dua na isalusalu sa donu vakamatau, keimami sa tokara Ena gauna qoka keimami sa bula mai. Vinaka ni veisusu. Vinaka ni veiqaravi. Keimami kila tale ga e kalougata tiko na lotu, ni bula tiko na qase. Mo ni soli dusidusi, soli vakarau. Sa neimami masu me kalougata tiko na nomuni bula. Vakasinaiti kemuni na Kalou ena nona loloma. Ni na marautaka na vo ni veiyabaki e tu. Baleta ni dei tiko na Kalou ko ni qarava. Koya keimami sa raica, keimami sa tauca kina na vuana. Meda sa masu. Kalou levu na Tamai keimami. Tabu na neimami vakavinavinaka vei kemuni ena yalo marau. Keimami vakavinavinakataka na isolisoli talei ni bula o ni solia vei keimami e dua. Na nodra bula, na nodra veiqaravi. Keimami sega ni guilecava ena vo ni neimami lakolako. O ni a vakaisulutaki koya ena lomadina, ka vakasinaiti koya ena dodonu. Keimami vakavinavinaka vei kemuni o ira o ni kaciva ka digitaka. E sega ni vakacalaka ni keimami sarava na veiyabaki ni bula era sa yaco mai kina. Keimami sa yacova saka mai na tiki ni gauna talei oqo. E keimami dabe e matamuni ka rekitaka ena solevu ni marau oqo. Keimami vakavinavinaka ni o ni tiko na Kalou. O ni na vakalougatataka na siga edaidai. Me vaka ga na nomuni veivakalougatataki ena veisiga sa oti. O ni na tiko ena veimataka kece ni nona bula na nomuni tamata. Ni dewadewa ni veivakalougatataki me rawa ni veivakavulici ka veidusimaki ena vuku ni nomuni bula, ni nomuni cakacaka kei na nomuni veiqaravi ena bula ko ni sa qaravi koya kina. Me vaka na ka sa dinati kemuni kina. Vakalougatataka na soqo. Vakalougatataka na veika sa vakayacori. Keimami cabori keimami vei kemuni ena vakavinavinaka. Ena yaca i Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Amen. Sa na kerea saka ga me waqa na kadrala. E uvuca rawa ga na qase na kadrala vei keda. Ena oti ya ena qai dua na nodra itavi vosa vei keda. Ena yavu tale na masi, bera ni waqa na dua. Sa sureta na qase ke sa rawa ni uvuca mada nodra kadrala vei keda. Kerea mada ga na isele. Sele. Birthday to you. Tusaki, tusaki vakalailai. Happy birthday to you. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mama. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Mama. Happy long life to you. Three cheers for Tua's 70th birthday. Hip hip! Hip hip! Kara! sa vakani sara i tua, lako lai taura na dina, sara i tua. Vinaka, da kerei turaga me dua na nodra itavi vei keda. Ko na aua vinaka ra gone, aua vinaka ni da vakarorogo. Tiko sara na veiwekani. Tiko sara na italatala. E marau vei au ni rawa vei au meu dua noqu itavi vosa e sa. Wa e lauti sara na vosa ni talatala na ka tiko, dua na ka dina. Ni da sa qase mai, dua na ka eda sa tadutaka. Nona bula na luve ni veigauna. Ia marau vakalevu. Ia mo na tevi na ka. E baleti na taumada na nona belu. Au sa marautaka tu qo. Noqu bula ke sa mani tiko ni bula sa lako yani. Sa vakavinavinaka vua na Kalou. Ni rogoca tu na noqu mate. So na gauna e baleti iratou na go. Ko kila ni na Kalou na ka me ratou qarava, me ratou bula kina, me ratou matavuvale. Bula kina ko Israel. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou. Ia rawa vei au me vakavulici au. Meu kua ni vakararavi ko na kaukauwa vuravura. Meu vakararavi vua. Sa yani kina na ka me na noqu levu. Noqu levu. Sa raica na tou sa bula, na tou sa rawati na tou. O kila na tou sa o na isevusevu na tou ki vei au. Sega ni ko iratou na luvequ. E vaka tu na o e talatala. Na noda rarama. Te bula mai vuravura oqo me liu mada na noda kila cava na inaki ni Kalou, cava na nona vosa na kena. E dua na vosa dau roti au mai vuravura oqo ka tu na talatala. Ka imatai ni ka ni vosa e cavuta. Au sa sega ni lako mai meu qaravi, meu dau veiqaravi. Ia na vosa dau roti au. Na noqu bula ke kakua ni tukuna na noqu bula, na noqu vosa. E tukuna na noqu bula, na noqu cakacaka, na noqu veiqaravi, na noqu qaravi ira kece na tamata. Ni vosota vosa bibi. Era basika mai ki na itikotiko. Koya ga na ka e taunaka vei au na tamaqu kei tinaqu. Na tamata kaukauwa, uasivi. Levu na wekana. Na tamata ga levu na wekana se dau veiqaravi. Ia au sa vakadinadinataka na nomuni yaco vakalevu mai nikua i vanua eso. E sega ni o ni lako mai na nomuni via lako ga mai. Kauti kemuni mai, dua na ka eda sa bau cakava na. Eda sa bau veiwaseitaka rawa. Dua na ka lailai eda bau mai dovia e loma ni tikotiko oqo. Ena vu ni veiqaravi ni qase oqo. Au sa vakavinavinaka vei nomuni bau nanuma mai ni yaco mai. Kei kemudou na taciqu, kei kemudou na tavalequ, kei kemudou na vugoqu, kei kemudou na watiqu, kei kemudou na makubuqu. Au sa vakavinavinaka vakalevu. Nomuni yaco mai. Au bau dena sega beka ni dede na nona tiko vata. Na veitawasei. Era vakatau tu vua na Kalou ena qarava. Ia eda sa marau. Sa noqu itatau ga na itikotiko oqo. E dei. Au via tiko na ivakataka. E dei na itikotiko oqo na ka e baleta na lotu. E vakasaqarai taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalo. Kei na ka kece e muri mai e qai nona ga na Kalou. Au vakabauta ni dau lomani na italotalo. E dau vukei. Ena qaravi vakavinaka na tamata ni Kalou ena veivanua taucoko eda bula kina. Me dau liu na ka e baleti ira na noda italatala, ira na tamata ni Kalou. Qai muri na ka ni Kalou. Au vakavinavinaka vua na italatala na laiva na ka kece nikua. Bau yaco mai me da mai wasea vata e dua na tiki ni kakana nikua. Vakananumi ga kina na yabaki 70. Au vakavinavinaka. Au vakauasivi vei kemuni na veiwekani taumada. Nuitaka ni na noda vata na loloma ni Kalou ena vo ni yabaki oqo me yacova na siga ni Kalou. Nona vosa lekaleka au kerea mo ni vosoti au, sa waki. Vinaka. Dua sa ga na sere, na noda sere ni veivakaukauwataki me sa tiko ga vei kemuni. Au kerea ke rawa ni da sa na vakadavara na noda lotu ena sere oya, ke bera ni da na vakuria yani na Me sa tiko na vei kemuni na loloma i Jiova, bere kece me sa mai, me sa mani rawai kemuni na loloma, na loloma, me sa tu vei kemuni. Nomuni ka yacova, ka yacova. Na qai kune mai lomalagi. Ka dua na noda masu. Ni sobuta na nona bula na nomuni tamata ena nomuni vakacegu. Ni vakataudeitaka tiko na nodra veisiga kece ga. Ni vakataudeitaki ira me ra kila ni sa i kemuni Jiova, ko ni sa mai liota mata ena bula nei Jisu Karisito. Ena nona vosa ka cavuta ko koya, ena sega sara ni dua ena kauta tani na ka sa solia vei au ko Tamaqu. Na vakavinavinaka na veika o ni sa yalataka vei ira era rerevaki kemuni, ena tudei tiko ga ena veitabagauna sa sivi kei na veitabagauna sa bera mai. Ni solia vei ira na nomuni tamata era yaco mai ena soqo oqo na nomuni vakacegu, me ra vakaukauwataki ena Yalomuni na Yalo Tabu. Me keimami sa veivauci mada ena ivakasala vinaka sa soli vei keimami mai vua na nomuni tamata. Me keimami gumatua ga ni cakava me vaka ni sa vakadinadinataki oti ena nodra itukutuku era solia vei keimami na dina ni veika kece era sa cauraka ena yakavi oqo. Keimami kerea na nomuni loloma levu na Kalou, loloma i Jisu Karisito na Luvemuni, na veituberi, na veivakacegui ni Yalomuni na Yalo Tabu, me keimami sa qarava kina na soqo oqo, ka sobuti keimami tu ga ena veisiga kece ni neimami bula, me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu. Rau sa veikau sara ni na yaba ni kana na ruma dua. Tu mai. Tu mai me ra rawa ni kana lalai. Just gumatua. Ai, ra gone, kisi mada vei tua. Mai, uma. Vakalougatataki na veiqaravi, kei na Kena isala vakaturaga sa waraki. Ke bala na vosa, e vakayatuyatu. Sega ni kauta tani mai e dua na ka. E tu na sega ni sobora. Na vosota na veigauna dredre. Au kila vakataki au. Au kila na gauna au taususu vata kina. Edaidai, Mai lave toka na kabu na qo, me mai tulaka e matamu. Neitou vakavinavinaka. Sega ni dua na ka, sega ni via sauma rawa na iyau. Sega ni ra sauma rawa na iyau. Yalo ni vosota. Sega ni delana ka me mamaca. Mo sa mai yacova na delana cecere daidai. Vei au sa vo ga mai, vakacia, au sa votu mai na delana talei veiqaravi. Ko sa waraki ira o ira sa dau yalodina kina. Mani balabalavu saka na vosa ni kamunaga mai cabora toka na nomu iserau. O ira e tagi ni o mai keimami, ki na yalo i keimami. Keimami na dau sasagataka na vosota vakadidike ka tu vei kemuni. Sa toka dua na delana cecere. Ia vakataki au sa waraki kemuni. Na isala vakaturaga sa nodra o ira na ivalavala. Mani balabalavu saka na vosa ni kamunaga, ya ca ena yakavi edaidai. Wale mai saka yani na dela ni vale vakaturaga mai delana mai Tunututu. Dodonu saka. Kavura.